Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Sí, shownan, i ami ta Gerrit Schotte, no Luis Miguel. Luis Miguel ta wak na North Sea Jazz Festival. I un saludo na henter e pueblo di Kòrsou, tur e turistanan ku a yega Kòrsou pa e magno evento aki i ku na e momentonan aki, Su, Chris, Fali, ta nos so ta den studio aki. Tur dams a bai wak Luis Miguel. Awe nos a kai chikitu, pero nos ta ok. Pasobra nan tambe tin ku divertí. I nan ta skucha e kantikanan inolvidabel ku Luis Miguel sa di produsí awe pa tur esnan presente einan na World Trade Center. Enjoy! Happy North Sea Jazz Festival! Awe prohibí pa lubidá. I nos a kabi sali bario di Brievengat ku un reunion tambe kaminda dies lider mas a apuntá na e movemento di e reforma. Sí, ta un movemento ku aki ta birando. Nos tin ya kaba den e último shete dianan aki entradanan den bario, sinku, dies lidernan ku ta wòrdu aktivá, empoderá pa nos yega na lidernan ku ta bai kolektando riba e formulario mas i mas firma pa e reforma. Un kambio den nos sistema polítiko pa stòp ku bagabunderianan, pa stòp ku un proseso kaminda na final di dia abo no ta haña un gobièrnu ku ta representá e voto ku abo a ehersé durante proseso elektoral. I ta p'esei shonnan reforma. Basta ku hòrtamentu di asiento. Basta ku kambia promé minister kada tres òf seis luna. Hendenan ku bo no a vota p'e. Hendenan ku ta bezig ku un agenda di akshon ku no ta lokual bo a wòrdu primintí ora partidonan a drenta den barionan di Kòrsou ku promesanan elektoral buskando bo voto di konfiansa. I e úniko manera pa bo buta un paro na lokual a bin ta sosodé e último sesenta añanan shonnan, famia, pueblo di Kòrsou, ta ku reforma. Kambio. Pasobra esei reforma ta. Kambio den nos sistema ku nos ta skohe nos polítikonan. Kambio den nos sistema kon nos ta skohe e parlamentario. Kambio den nos sistema kon nos ta skohe esun ku tin ku goberná nos pais. Bo promé minister. Esun ku abo a vota p'e. Anto ora ku e mayoria i e figura ei, sea hende muhé òf hende hòmber, bira bo promé minister, e goberná bo pa kuater aña. I den Brievengat nos a aktivá dies lider mas awe den oranan di atardi ku ta bai kolektando mas i mas firma serka bisiñanan, famia, koleganan di trabou, amistatnan ku nan tin i asina dunando pa desèmber dia 31 di desèmber 2013 nos por konta ku 50.000 firma di sosten. Sí, reforma. No reforma elektoral mas, pero sino reforma. Nos a stòp di papia di reforma elektoral. E ta mas ku simplemente un reforma elektoral. Pa tur esnan ku ta skucha awe pa promé bia, bon biní den e programa Prohibí pa Lubidá. I nos tin un bishitante, ha? Ramsay, nos tin un bishitante, ha? Su ta skuchando, e ta bishitando Kòrsou. Bon, ya, shownan, e manera aki e ta bezig ta drentando den e famia di e yu di Kòrsounan. Señor Freddy Cohen. Un saludo p'e, e ta sintonisando n'e momentonan aki Radio Mas 99.7. El a kabi bisa nos via di e pen di MFK Hockey, Estoy sintonisado. Un saludo na señor Freddy Cohen y su famia cu ta kinanan tambe pa North Sea Jazz Festival. Caminda, por cierto, ayera. Nos tabatin un rondleiding, un tour den e sentro komersial aki einan na Veeris. Kaminda di pafó, nos tabata un kos masha grandi mes ta wòrdu konstruí, pero ayera e tour tabata ta parti paden. I djamars, no? Djamars tin un reportahe kompleto, fotográfiko, riba nos Facebook. No pèrdè. Facebook.com/SchotteGerrit òf Facebook.com/MovementoFuturoKòrsou. Shonnan, promé ku nos drenta den tema djawe, i awe nos ta bai habri e liñanan 4 via 8 997 4 via 8 997 pa e tópiko ku nos tin prepará awe, pero promé ku nos bai na tópiko e puntonan di kontakto ku e programa Prohibí pa Lubidá. 518 24 58. Mi ta ripití, 518 24 58 ta selular pa manda mensahe di teksto. Nos BB Pen di MFK 265 FB 17B. E BB Pen di MFK. Nos tin BlackBerry aki no, no? 265 FB 17B. Nos adrès elektróniko info@mfk.an, info@mfk.an. Por sigui nos a traves di kanal di MFK, bo ta bai na ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Mi ta ripití, ustream.tv/channel/SchotteGerrit òf bo ta bai na nos dos páginanan di Facebook, facebook.com/SchotteGerrit, bo ta klek riba logo Live TV i bo ta drenta den kanal, òf bo ta bai na facebook.com, sorry, /MovementoFuturoKòrsou, pegá na otro, bo ta bai na logo ku ta bèrdè, Live TV, bo ta klek riba dje i bo ta sigui nos programa tambe a traves di nos señal visual. Nos kuenta di Twitter, bo por sigui nos, haña komunikadonan, kualke dokumento ku ta wòrdu di upload, nos ta tweet nan tambe, bo ta bai na nos kuenta di Twitter, @GerritSchotte. Nos kuenta di Twitter, @GerritSchotte, pegá na otro. Òf bo bai tambe na nos Instagram, @GerritSchotte, i keda sintonisá ku tur loke ta wòrdu anunsiá di parti di Movimento Futuro Kòrsou i tambe boso sirbidó, señor Gerrit Francisco Schotte. Manera ta kustumber kaba, nos programa lo ta di upload, e un djawe djasabra. Djaluna mèrdia, riba nos kanal di YouTube, bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte, pegá na otro i bo ta nos kanal kaminda nos tin tur nos programanan di upload digitalmente. Pa asina abo por skuch'é pa promé bia òf ripitié si esei ta nesesidat. Prohibí pa Lubidá. Un programa kaminda nos ta papia di pasado, òf historia. Kaminda desishonnan ta wòrdu tumá hurídiko, polítiko, ekonómikamente, ku un dado momento tin un impakto riba abo pueblo. I awe e tema ku nos tin prepará ta, shonnan, fluoride. Un kímiko ku ta wòrdu hinká den nos produkshon di awa awe riba òrdu di señor Ben Whiteman. Ku awe, for di desèmber ta fungi komo minister di Salubridat Públiko di gabinete Takenkabinet, e gabinete di tarea, anto awor aki di gabinete polítiko. Anto djaluna awor tin un debate den parlamento di Kòrsou. Kaminda nos a invitá minister pa bin kontestá preguntanan pa nos por komprondé ta di kon ta suministrando pueblo di Kòrsou un produkto, un kímiko ku nos no ta na altura di dje. Anto, kontrali na loke a wòrdu disidí aña pasá 22 di mart 2012 ku a redusí e loke tabata wòrdu hinká den awa na 0,5 miligram di fluoride i mester hasi un onderzoek pa sa ki nesesidat tin di sigui mantené suministro di fluoride den awa, kontrali na e desishon ei, señor Ben Whiteman i gabinete Asjes a disidí ku nan ta oumentá e fluoride den awa ku 1,5 miligram. Ke men awe e total di Lokual ta wòrdu suministrá den kada liter di awa ta 1.5 miligram di awa. Anto, for di siman pasá su, for di siman pasá djarason, nos tin un enkuesta tambe riba gerritschotte.com i tambe riba mfk.an. Bai na gerritschotte.com òf na mfk.an, anto tin un enkuesta na bo man links riba e bara, un banner kòrá, i e ta puntra, Abo ke fluoride den nos awa, sí òf nò? Anto shownan, vota. Laga nos sa bo pensamentu. Pero aki ratu nos ta bai habri liñanan kuater bia ocho nuebe nuebe shete pa nos tende tambe bo pensamentu, bo komentario, ku si abo Ta pro o kontra ku den awa bo ta wòrdu suministrá awe un kímiko ku bo no ta na altura ku bo kurpa kada bes ku bo bebe un liter di awa bo ta adkiriendo 1.5 miligram di fluoride. Anto nos tin un rapòrt di World Health Organization anto e ta bisa fluoride in drinking water. Pa esnan ku ta bezig ta wak nos atrabes di e kanal, e dokumento aki ta un rapòrt di 2004 di WHO, World Health Organization. Anto e ta bai over di awa ante fluoride ku tin den awa. Traha danki na kolaborashon di diferente profèser, dòkternan di praktikamente rònt mundu ku a partisipá den e, nan nos bisa, e òndersuk grandi aki ku a wòrdu hasi na aña 2004. Anto tin un par di feiten hopi importante ku mi ke share ku bosan awe. E ta bisa, Fluoride is one of the very few chemicals that has been shown to cause significant effects in people to drinking water. Fluoride ta un di e poko kímikonan ku a demostrá ku e ta kousa efektonan signifikante den hende atrabes di awa pa bebe. Fluoride has beneficial effects on teeth at low concentration in drinking water. Fluoride tin efektonan benefisioso riba bo djentenan na momento ku un konsentrashon abou ta wòrdu suministrá atrabes di awa pa bebe. Pero, ekseso di fluoride, kaminda bo kurpa ta eksponé na ekseso di fluoride atrabes di awa pa bebe òf den kombinashon ku otro produktonan ku ta na bo fluoride kaba atrabes di awa bo ta adkirié, pero atrabes di otro produktonan tambe, por duna bo diferente side effects, efektonan sekundario. Mi ta bolbe ripití, Fluoride tin un efekto benefisioso pa abo atrabes di e konsumo, pero na momento ku bo tin esaki den un konsentrashon abou, low concentration. Na momento ku bo tin un exposure eksesivo di fluoride, kombiná ku otro produktonan ku tambe ta duna bo fluoride, e por duna bo hopi side effects. Anto esaki ta range for di un simpel dental fluorosis te na crippling skeletal fluorosis, ke men bo por haña bo ku problemanan ku bo wesunan. Ke men Fluoride den ekseso por kousa diferente síntomanan, side effects, ku no ta muchu positivo pa bo kurpa. Ok. Tin diferente punto ku awe nos ke toka i mishi kuné. Pero e kos mas importante ta, e pregunta mas importante ta, Pueblo, famia, abo tabata sa ku for di 64 den produkshon di awa na Kòrsou, fluoride ta wòrdu hinká komo un kímiko den awa i ta wòrdu suministrá na bo atrabes di e awa ku bo ta bebe? Pregunta, Bo tabata sa? Awor, na mi duna bo kuantu kos ta duna nos kontakto ku Florida kaba. Airu. Den airu tin fluoride. Air exposure. Due to dust, industrial. No, e liñanan no ta abrí ainda sí, no? Ke men debí na lokual bo ta inhalá den airu, den airu tin un dosis di fluoride. Ok? E dosis di fluoride ku bo ta bebe, esei ta duna abo ku bo kurpa ta atkerí fluoride. Bon. Produktonan dental. Sí, tandpasta. Nos tin un kaha kinanan di 3D White Crest. Ok. Aki den tin fluoride. Ok. Ke men produktonan dental. A number of products administered or used by children to reduce dental decay contain fluoride. Tandpasta, esaki, tin fluoride. Ok. Food and beverage, otro for di awa. Kuminda i koi bebenan otro for di awa. Tambe tin un volúmen di fluoride. Vegetable, fruits, normally have low levels of fluoride. Ke men vegetalnan, frutanan, tambe tin fluoride. Pero baho nivel. Ok? Tin diferente produkto. Produktonan lactose, lechi, milk and milk products, meat and poultry, ke men karni, piská, sòpi. Produktonan ku bo ta bake, ku bo ta, kon bo ta bisa hinka den oven? Vegetal, nos a bisa kaba. Fruta, juicenan ku bo ta bebe, vèt ku zetanan, suku, mangel, koi bebe. Te, te tin un kontenido di fluoride haltu. Human milk, lechi di baka. Ke men mama, ora e mama ta duna e yu borstmelk, e ta hañando fluoride atrabes di esaki. Juicenan, cerealnan seku. Mas hopi produkto tin Florida. Pero kiko e punto ta? Florida den ekseso tin side effects. E tin efektonan sekundario pa nos kurpa. Anto, e pregunta ta, bo tabata sa ku for di aña 60 na Kòrsou bo ta hañando suministro di Florida atrabes di awa? Anto, ku ademas di awa, bo ta adkiriendo fluoride atrabes di otro produkto? Nos tur ta skeiru djente, tòg? Nos ta skeiru djente. Boso nan ta skeiru djente, tòg? Kuantu bia pa dia bo ta skeiru djente, Chris? Tres. Su? Dos pa tres. Dos pa tres. Ke men, kada bia ku bo bai skeiru bo djentenan, bo ta adkiriendo fluoride. Pero kada bia ku bo bebe un liter di awa, tambe bo ta adkiriendo fluoride. 1.5 miligram. Ok. E punto ta ku nos a tuma un desishon aña pasá, 22 di mart, dia inter sorry, dia internashonal di awa, ku nos a baha e 1.5 miligram na 0.5. Dikon? World Health Organization ta indiká ku den paisnan di nos temperatura, Bo maximum por ta 1.0 miligram. Dikon? Pasobra bo ta bebe mas awa. Dor ku bo ta den un klima kayente, bo ta bebe, bo ta konsumí mas tantu awa ku hende ku ta biba na Hulanda, na Europa, kaminda tin un klima friu. Asina ta. Anto, e realidat ta ku bo tin mas produktonan ku ta duna bo Florida. Awo, kiko ta e human health effects? Kiko ta e efektonan humano na bo desaroyo di bo salud? Florida tin efektonan benefisioso, positivo, klaru, pero na konsentrashonnan abou. Asina bo ta expose na gehalte, volume, eksesivo, shownan tin reperkushon. Ante pregunta ta, abo Bo ke pa nan suministrá bo un kímiko atrabes di produkshon di awa? Un kímiko ku den uso i konsumo ekseso por duna bo efektonan sekundario? Subi riba gerritschotte.com òf mfk.an i bo tambe ekspresá bo voto. Vota sí òf nò ku bo kere sí òf nò den bo produkshon di awa. Djaluna nos ta bai debatí den parlamento over di e tópiko aki. Pasobra e minister no ke kontestá e preguntanan ku el a haña. Frakshon di MFK a mand'el un karta, anto a yega ora pa kontestá. Pasobra mientrastanto bo ta suministrando pueblo ketu bai un produkto ku e no a duna bo outorisashon pa bo dun'el. Anto ku bo no sa ku si e tin ekseso kaba di e Florida dor di ku e tin kontakto ku sufisiente produkto kaba ku ta dun'el e konsentrashon abou pa efektonan benefisioso. Anto bo ta skohe pa atrabes di produkshon di awa nos tur rònt Kòrsou, asta turistanan, hendenan ku no sa ku ta yega Kòrsou, ku nan ta hañando ekseso di Florida, ku no sa ta ki efekto sekundario ki binti trinta aña bo tin pa motibu di Kòrsou su awa ku nos ta bebe. Anto, nos tin ku make e un issue, pasobra nan no ke kontestá. I nos tin un par di pregunta, un par di statement ku nos ke puntra bo e ku bo tabata sa di dje. Ku di mas Florida por kousa ku bo djentenan ta haña mancha blanku òf strepi maron riba dje. Ekseso, Den ekseso, Florida, por kousa ku bo djentenan ta haña mancha blanku òf strepi maron riba dje. Òf ku bo djentenan por kibra. Bo tabata sa esei? Bo tabata sa ku Florida ta wòrdu usá den veneno di djaka, pestisida i gas venenoso? E ta un kímiko. E rapòrt di World Health Organization ta kuminsá bisa bo E ta kuminsá bisa bo den su introdukshon ku e produkto aki ta un kímiko ku ta wòrdu suministrá den awa. Den awa. Pa hopi aña kaba. E ta kuminsá den su introdukshon bisando bo ku esaki ta un kímiko ku ta wòrdu suministrá den awa. Oké. Bon. Bo tabata sa ku e ta wòrdu usá den veneno di djaka, pestisida òf gas venenoso, bo tabata sa? Ku ta prohibí pa guli pasta di djente. I si abo òf bo yu guli e pasta di djente, bo tin ku bai un sentro di emergensia inmediatamente. Bo ta wak e kaha di bo tandpatsa, tandpasta? Bai lesa riba e kaha kiko tin pará. Warnings. Keep out of reach of children under 6 years of age. Tene e kaha aki ku Colgate òf Crest òf kalke marka for di alkanse di muchanan bou di seis aña. If more than used for brushing is accidentally accidentally swallowed, get medical help or contact the Poison Control Center right away. Shownan, tende ki e warning di e kaha di e tandpasta ta bisa bo. Tene leu for di muchanan bou di seis aña. Anto si na momento ku bo ta bezig ta skeiru bo djente, bo pa aksidente bo guli e pasta di djente, buska ayudo médiko mesora òf bai un sentro di kòntròl ora bo kurpa wòrdu venená. Poison Control Center right away. Kontaktá un Poison Control Center. E tandpasta den ekseso ta kombertí su mes den veneno. Tóksiko. Poison. Esaki ta un kaha nobo di Crest. No ta hasiendo propaganda pa niun marka, pero ta válido pa bo lesa riba bo kaha pa bo kai den e tema un ratu ku e produkto aki, Florida, den e tandpasta, si bo guli dimas e ta kombertí su mes den algu peligroso pa bo. Bo tabata sa ku Korte Supremo a prohibí uso di Florida den awa di bebe for di 22 di yüni 1973 i ku Kòrsou n'e momentonan aki ta e úniko pais den e Reino Hulandes ku nos ta biba den dje ku awe ta usa Florida. Den awa di bebe. Aruba no tin e, Sint Maarten no tin e, BES no tin e, Hulanda no tin e. Tabata tin un kaso den korte, Hoge Raad, 22 di yüni 1973, i el a wòrdu prohibí. Bo tabata sa ku derechinan humano internashonal ta protegé bo ku ningun hende no tin mag di hinka un remedi den bo kurpa sin ku abo duna pèrmit p'esei? Bo tabata sa ku nos leinan, nos staatsregeling, ta protehá bo ku niun hende no tin mag di tacha bo kurpa? Na hulandes esei e yama onschendbaarheid van het lichaam. Bo tabata sa ku den Segunda Guera Mundial Adolf Hitler tabata usa fluoride pa mantené hendenan kalmu, mansu i sumiso? Bo tabata sa esei su? No, no tabata sa. No, no ku Florida. Nos no tabata sa esei. Bo tabata sa ku Asosiashon Mundial di Salubridat, World Health Organization, WHO, ta atvertí tur hende pa no surpasá e límite di Florida pasobra esei por kousa malesanan serio den bo kurpo humano? Sí, shonnan, a te pará aki. Den e rapòrt di 2004 e ta pará bou di hoofdstuk drie, Human Health Effects. Anto e ta bisa bo, den ekseso, den ekseso, Florida por kousa bo problemanan hopi grave pa bo kurpo. Ok. Bo tabata sa ku gobièrnu ta tin e deber di informá bo i pidi bo pèrmit pa e por apliká un tóksiko den bo awa di bebe? Sí. Bo tabata sa ku un beibi di sero pa seis luna no tin mag di haña nada di Florida den su kurpa? Nada. Bo tabata sa ku si bo bebe mas ku kuater glas di awa pa dia huntu ku esun glas di limonada, un glas di djus, kuminda ku ta kontené florida for di naturalesa, kome kuminda ku a wòrdu trahá ku awa di florida, bo ta surpasá e límite di tres pa kuater bia pa dia? Bo tabata sa esei? Bo tabata sa ku 30% di mucha ta guli pasta di djente i despues di mei ora nan por duna e siguiente síntomanan, Walmentu di stoma, biramentu di kabes, sakamentu, keintura, doló di barika, sodamentu, kram, steipi, djimpi, batimentu di kurason i te asta pone kurason para. Bo tabata sa esei? Bo tabata sa ku na 2006 gobièrnu a firma un landsverordening ku ta trata kalidat di awa i a hinka un remedi den e lei aki? Den e lei? Na a hinka Florida. Den kwaliteitswater di Kòrsou na aña 2006. Bo bo tabata sa ku bo por hiba gobièrnu dilanti pone paga daño i perhuisio pa motibu ku segun artíkulo 162 ta prohibí pa hasi daño na un otro hende? Esei yama na hulandes onrechtmatige daad. Bo tabata sa esei? Bo tabata sa ku promé ku gobièrnu firma e lei mester a kontrolá i mester a traha e lei aki ku tur su koutela nesesario i tambe mester a motivá e dikon a bini ku un desishon di tal índole? Na hulandes yama esei zorg zorgvuldigheidsbeginsel i motiveringsbeginsel. Bo tabata sa ku un deportista ta bebe mas awa ku un persona normal ora e ta hasi deporte? Klaro, nos sa esei. Pero bo tabata sa awor ku kada bia ke ta bebe e un liter di awa ei, e ta atkiriendo tambe 1.5 miligram di un kímiko ku den ekseso por kous'ele problema? Bo tabata sa ku World Health Organization ta duna instrukshon ku kada pais mester wak bon kon e ta dieta, kon e dieta ta di su poblashon promé ku bo añadí fluoride den awa di bebe? Anto i nami ke para ketu un ratu. Desishon di añ pasá di gobièrnu, Gabinete Schotte tabata ta ku mester hasi un onderzoek promé ku nos baha un di yanüari 2014 e volume di e miligram di fluoride den awa na sero. E tabata ta 1.5 miligram, nos a bai ele na 0.5 miligram a base di un konseho ku GGD a duna nos ku un kondishon, ke ta hasi un onderzoek kuantu hende na Kòrsou, kuantu kas na Kòrsou, kuantu famia tin nesesidat pa haña suministro di fluoride atrabes di awa. Anto shonnan, ora e resultado di e onderzoek sali ku ta 1000 kas òf ta 2000 kas di e 70,000 kasnan ku tin un meter di awa kaminda Aqualectra su awa ta yega ku fluoride, Si ta 2000 kas tin nesesidat di Florida, bo no tin mag di suministrá 68.000 kas a base di e onderzoek ei ku un produkto kímiko ku den su ekseso ta bai dun'ele problema di salú. A bahele e onderzoek mester a keda kla pa nos sa ku nos ta elimin'é, anto nos ta bin ku un proyekto diferente pa yuda esun ku tin mester di Florida na konsentrashon abou pa dun'el e benefisionan ku Florida por duna bo. Florida den ekseso por bira un veneno pa un komunidat. Anto awe por ta nos un sa, pero awor aki nos ta bezig ta habri pa bo komprendé ku por ta e símptomanan ku Florida por duna bo, ta esei bo mama òf bo wela tabata sufri di dje. Pakiko? Paso nos tin ta konsumí awa ku Florida pa hopi aña kaba. Anto niun hende no a make e koki un issue pa awe nos debatí riba dje. Djaluna awor e ta un debate públiko kaminda representante di pueblonan lo papia over di Florida den awa. Pakiko sí i pakiko no. Pero esun ku bo no a vota p'e a disidí ku e ta subiele na 1.5 miligram. Sí, abo vota pa Ben Whiteman? Ah? Pueblo, famia, abo a vota pa Ben Whiteman? Pa e ta awe un hende ku ta goberná i tuma desishonnan den bo pais? I nos ta bai habri e liñanan di telefon. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Nos ke tende bo pensamentu. Bo ta eens ku produkshon di awa na Kòrsou mester tin Florida den dje? Sí òf no? I bo ta konsiente ku tin reperkushonnan, unu, benefisioso di Florida den awa na un konsumo abou, pero ku den un ekseso e por bira un veneno pa bo kurpa? Prohibí pa lubidá. Bon nochi. Ah, bon nochi. For di kua bario? Ami ta bario di Noord Zapater. Noord Zapater, bisa mi. Sí, si e ke, e ta us'é pa e ku su yunan ku su nietonan, pero ami no a pidi pa e kos ei. Ken ta e? Meneer Ben Whiteman. Oké, ke men bo no ta eens pa Niun den. tiki, pasobra Hulanda no ta us'é masha tempu. Oké. Ta mansunan ke tene nos òf ta matanan ke mata nos? Oké, Noord Zapater, danki pa bo bo Danki na bo posishon. tambe. Danki. Sí. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Bo ta eens ku Florida ta den bo awa ku bo ta konsumí ora bo abri bo kranchi? Bo ta kushiná kuné? Bo ta bebele? Bo ta eens? Prohibí pa lubidá bo nochi. Bo nochi. Bo nochi. Ba baha bo radio. Sí, ok. Sí. Mi no tende e programa completo. For di kua bario? Bario di Corrieweg, nee. Corrieweg. Dus den auto bo ta? Sí, juist, sí, sí, sí. Bisa mi. Mi no tende e programa completo. Ok. Pero mi ta pensa como cu ta un cos basico cu tur hende ta mester usa y bo ta paga p'e, Eigenlijk lo bo mester bay cuminsa djabao bon bay ariba door di uno, anto mi ta hopi interesa pa do medio den cos di uno, un campaña na scol, un formulario cu nan por yena tras di dje tin informacion mundial kico Florida por haci y ki e por laga e haci. Florida. Si bo mes por tin un tiki Florida den un bota cu abo ta tira den bo awa, bo ta comprende kico mi kier men? Pero mi ta haya ta inhusto pasobra tin tanto Preguntanan asina y experiencia, por ehemplo Hulanda no ta usa e semper sigui loke tur loke ta di Hulanda kinan, pakico bo ta subi e no? Bo sa como mi kimen? Correcto. Ami lo bisa mas bahete den un minimo, mi no sa ke e producto ey bo bo por tine barata, gobierno pone na pulchi, esun cu ke subi Florida ta subie, pero pa paga p'e obligatoriamente via bo kranchi pa bebe cu tur hende ta ta baby cu mucha cu tur Ta us'é, mi mi ta en cosa casi criminal. Dus pa bo ta no. Bo no kere, bo no kere den bo awa. Zomaar e ta un no condicional. Si mi Ok. no sa e altura di dje ta, si mi no sa cu e ta afecta ami, ta mescon cu aspirin. Hopi hende ta tuma dos aspirin e dolor ta bay. Ma tin hende cu un cuart, dos tres dia ta keda bon. Ja. Bo comprende kico mi ta Ta p'esei mi ta bisa como ta un cos obligatorio cu tur hende tin cu usa via dje e awa cu bo ta cumpra, cu ta bo ta paga pa tur e cos ey. E cu my white man, pero ta bo ta. Na mi salu, mi mes ta tira un tiki, no? Un por? Ok. Bon, Corrie Weg, bo punto ta duidelijk. E, e kos yama Floride. Mi sa Florida, mi sa, mi ta comprende, pero mi ta hacia ridículo. No, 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 paso, ora bo bisa Florida, por ta nos ta bay kere ta awa, awa di Florida, bo ta comprende? Si. No, paso ta un kos ku nos ta usa hopi den nos komunidat tambe, awa di Florida. Pero ta pa esnan ku ta skucha ami ku bo, no kere nos ke men esei. Bo ta rabia gewoon pa mira kon un hende manera abo ku debidamente tin apoyo di pueblo hoben ku por bay biba mas den e pais aki, ku por mira nos ñetonan kon ta bai ku nan, versus hendenan mas grandi ta disidí pa e e e e e komunidat, e hubentat ku awoki ta bai biba den e pais aki, awoki tin ku bai eksperensiá e salú. Bo ta komo Antonio, mi ta bisa, pakiko mester bringa tantu? Hasi un kos sientífiko, bisnan tene di ban saka un papel, ban pone tur kos banda e otro, manda e kos di skol, laga mayornan hasi un un choice riba dje, anto bo busnan mira cu nan no ta di acuerdo, no, bo sabi e cos mi ta haña masha straño, diferente dokter ta ser dilanti, ta straño cu abo mester keda bringa, bringa, bringa e cos ey. Juist. Ok, Corrie Weg, thanks. Ok. Un no condiciona, esey tabata ta di Corrie Weg. Prohibi pa lubida, bonochi. Feliz anochi. Feliz anochi, cua bario? Tera Cora 7 den sintonia. Tera Cora, bonochi. Korekto, tende ki. Bo ta tendendo e muziek di North Sea Jazz Festival yega pa bo ya? No, porque kaminda ku nada hecho aki, mi ke mende, bo ta yega ni pa mañan. No, pero e muziek ta yegando, biento ta supli airu bin bandanan. Bon, mi ke ta úniko manera pa bo sintonisia e aki. Tera kora bisa mi. Dòkter Whiteman, segun e awa ke ta usa di kranchi pa baña so, so ami a yega mir'el den supermarket ku garoshi di spa water. Ah, ok. Bo ke men e men ta bebe awa. Ok, ke men bo ke men e mes no ta bebe awa. Korekto. Ok. Dus bo ta bisa no? Korekto. Ok, Tera Kora, danki. Danki. Bon, bonochi. Tera Kora tambe a ekspresá e di el a weta White Man ta kumpra garoshi yená ku spa water. Mi ta kere spa blauw, no? Of spa rood. Cuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Nos ke tende bo comentario. Florida den awa si of no? Prohibi pa lubida. Bonochi. Bonochi Dennis Cuatro. Con ta papa? Cua bario? Brievengat. Brievengat? Eso, Treceros. Bisa mi Treceros. Mi sa ki nivel e awa tin pa hende su curpa, pero. Babo, babo volume di bo radio un tiki. Ok. Sí? No sa ki nivel e awe tin bene su kurpa, pero mi ta mira na un mata. Ora bo ta muha un mata di awe, e mata no tin benefisio, e mata no ta bai ni bin. Bo ta bira ban ku un awe natural. Ku e mata, e mata ta bona. Ok. Ki bo ta bisa, no of si? Nunka. Nunka. No. Trae seru. No. Danki. Bonochi. Trae seru tambe di no. Nunka. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Laga nos tende bo komentario. Bo ke Florida den awa si òf no? Florida den ekseso abou tin su benefisio positivo pa bo, pero den ekseso e ta bira un veneno pa bo kurpa. Nos tin ta biba basta añ ta bebe awa ku Florida. Aña pasá, gobièrnu di Kòrsou a bai ele di un punto sinku miligram na sero punto sinku miligram ku un kondishon ku GGD ta kabi hasi òndersuk ta kuantu hende tin nesesidat di e Florida mandá atrabes di awa. Anto ora resultá ku no ta hopi kas, nos ta bai over na por ta regalá nan tandpasta. Nos ta bai over na regalá nan akseso na Florida atrabes di otrun manera. Bo no por suministrá henter un pueblo atrabes di awa. Florida, pa kolmo tambe, un miyon turista. Kòrsou tin un un komunidat flotante alrededor di un miyon hende ku ta bishitá nos pais. Nan ta hañando Florida den e awa. Bo ta eens ku esaki, sí òf no? Prohibí pa lubidá. Bonochi. Bonochi. Kua bario? Kwartier. Kwartier, bisa mi kwartier. Nos no ta eens. No? No. Famia kompleto? Famia kompleto. Pasobra mi a tende nos no ta eens. Ke men, bo ta papiando na nòmber di e famia kompleto. Kwartier, danki. Bonochi. Danki. Kwartier tambe di no. Prohibí pa lubidá bonochi. Meneer Schotte, bonochi, Sterrijk. Sterrijk, bai radio un tiki. Meneer Schouten, mi ta haña e informashon ku bo duna anochi, e ta 100% komprendible. Pa kuminsá mi ta nada sa ke for di awa, pero mi ta haña e informashon mester bin mas mas sa via dilanti ku e nan ta haña mihó idea pa nan sa kiko ta pasando. Bon, nos ta hasiendo nos best. Por ta e minister, meneer Whiteman tin ku realisá su mes kiko e ta hasiendo ku e komunidat. Anto mi kier sa e mester sa mihó. Si e ta wele pais sel, bai nua e informashonnan ku a bini dilanti awanochi, ku e pueblo por huzga. Anto mi ta kere esei ta mas mihó. Bon, e reunion públiko djaluna awor ta nuebe or di meinta. I esun ku no tin nodi ta na trabou i tin tempu i ke sigui e debate aki, e por tei den salanan di Parlamento. Ke men, i bo por sigui el'e tambe atrabes di radio òf atrabes di internet pasobra e ta un reunion públiko. Pero Steenrijk, mi ta komprendé bo punto, atrabes di awa bo no kere, anto si abo mester di Florida bo ta atkirí el'e via di e pasta di djente, via di yam, batata dushi, piská, tin Florida den airu, Tin diferente producto manera m'a bisa ora ti ta contene fluoride caba. Bueno, mi ta kere manera m'a scucha awe nochi, no ta keda nada mas di sa ke señal. Ok. Esta mi decision. Ok, Stenrijk, danki. Thank you. Prohibí pa lubida awe papiando over di abo ke fluoride den bo awa, si of no. Prohibí pa lubidá bo nochi. Bo nochi. Kua bario? Cura Piedra. Cura Piedra. Bisa mi Cura Piedra. Mi tin cuarenta y pico aña di bida. Ok. Tur tempu a usa e awa. Ok. Mi consigui keda papia riba e awa anto no drech'é. Tur tempu tur hende a us'é tog? Un ta nue nan ta sa dje dolo ke awor aki ke tu bai e ta keda un debate di papia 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 riba dje ami ke dreche no sigui papia riba dje pasobra e kos di sigui papia riba dje no ta yuda no hende ku nada pasobra tur tempu tur hende bebe to. Pero bo kere aden si of no? Ami ta papia di mester dreche nos ta papia di mester dreche ku tin un problema ku ta malu pa salud di hende. Keda papia dje mesun kos. Ke men si e ta malu pa salud di hende sa ke? Si, drech'é. Ok. Pero e minister. Cuarenta y pico aña ta bebe asta. Pero e minister ke p'e keda den? Fuera ke kos tin efecto ku henter tur hende mester drech'é paso segun ami feita moe den bebe awa ya henter nan por a daña mi sa. Awaki e problema t'ei ke tu bai hende ta vincula ke mente tur hende ta keda papia mesun kos draai rond draai rond draai rond draai rond drech'é drech'é that's it. Ok, duidelijk Cura Piedra. Danki. Cura Piedra tin su punto, e di drech'é. Stop di discuti, drech'é. Ke ta robes, drech'é. Duidelijk. Prohibí pa lubidá bo nochi. Ya, bo nochi. For di kua bario? Cerro Fortuna. Ba ba e radio un tiki. Sa. Cerro Fortuna bisa mi. Sa, white man tin ku bebe koe su so. Ba hasta bestia ta muri ke awe. Ok. Ke men no. No, no ta proe awe. Ok. Cerro Fortuna. Bo nota duidelijk. Señor Whiteman e so bebe awa. No suministra pueblo di Kòrsou Florida anto nos tin akseso na Florida kaba. Bon. Prohibí pa lubidá bo nochi. Buena vista. Kua bai? For di kua bario? Di Buena Vista. Buena Vista bisa mi. Aha. Ta keda nan sa ki koisa di awa ta. Tu kasi tur dia ta bai motibu di kosa no sa. Ki ta pasa, ki ta pasa tur dia? Tin un grupo den e partido, den e partido ke ta den mes ta kontra dje kos ei. Konta dje awa, e awa ku tin e kos den dje. Pasobra nan sabi ku nan ta pretendé ke su bai ama ta pretendé ke su ta koi keda den awa. E nan ku ta konta den e partido e no konta di dje, dikon nan ta bisa mi no hala un banda no pone otro pone otro minister. Kambia minister atrobe? Minister. Mester kambia minister atrobe? Kambia arma ni e minister ta para riba ke su koi mester keda den awa. Ata asinta ata ata buska mester ta keda den awa. E ta pretende ke su ke koi mester keda den awa. Ta salud di hende ta manda tras asina. Ok. Hende ku hende ku niro zitu nan sa ta motibu dje kos ei. Hende ku malesa. Nan mester buska manera nan kura kla mi kita un dje. Ok. Automático mas o menos. Mester bebe awa den importá, e mester bebe awa di bòter di nos ke di beste di bai asina. Nan mester buska manera ku ami kore kòm ku dje. Ok. Bon. Buena Vista, danki pa bo kontribushon. Subi riba gerritschotte.com òf mfk.an i bo tambe vota. Bo ke Florida den awa, si òf no? Prohibí pa lubidá Bonochi. Bonochi. For di kua bario? Di Cerro Mahoma. Cerro Mahoma. Mahoma bisa mi. Mi opinion ta lo siguiente. Ok. Komo un penshonado, for di chikitu m'a lanta i mundialmente ta konosí ku Kòrsou tin un di e awanan mas mihó na mundu. Nos, si mi no ta erá mi ta kere ku tambe mester a tende e kos ei vários biaha kaba. Sí, mas mihó i mas karu. Ok. E mas karu tin un etiketa pa pegá na dje ta ku ta esun di mas mihó dor ku nos ta purifiká e awa di laman, Korekto. etcetera, Reverse etcetera. osmosis. Awor, ami ta bai asina leu ku mi ta bisa wak, si mi tin mester Florida den e awa ku mi ta bebe, si ami personalmente tin mester Florida den e awa ku mi ta bebe, mi ta sòru di but'é aden. Mi no tei pa nun hende bai buta nada den awa pa mi ku mi no a pidi. Ami ta disidí riba mi bida, ami ta disidí riba mi salú, ami por benta mi salú afó, ami por hasi loke ku mi ke ku mi salú, ya, pasobra ami ta doño di mi bida. I mi tin mester di niun hende pa bin buta niun florida ni nada den awa ku ami ta bebe. E awa ku ami ta bebe mester ta awa purifiká 100% ya manera ta ta tur tempu. Ken ti basha Florida den pasobra e ta bon pa djente, ta bon pa esaki, ta bon pa esaya, mi no a pidi. Mi no tin mester dje. Na mi e awa ku semper m'a kustumá ku fe chikitu m'a bebe, no hinka nada den ku mi no a pidi pasobra mi no tin mester di dje. Ora mi ta malu mi ta bai dòkter, no pone nada antisipando ku lo mi bai bira. No! Laga mi bebe mi awa manera m'a beb'é semper, saka e kos ei manera mi sa e gehalte ku mester ta standard pa World Health Organization, esei mi ke mira den mi awa purifiká. Nada otro, nada di di ken di bai subié, ban pa nos ta ban prevení, mi no tin mester nada di koe, ta mi ta doño di mi bida, mi ta malu mi ta bai dòkter, no prevení nada pa mi. Ok, duidelijk, hermano Oma. Danki. Feliz anochi. Señor Uma Uma. Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi, koe. Bisti e seatbelt. Si. Ok, bon. Riba kaya dus. No, no ya kasi grandi. Ke bario ta? Brievengat. Brievengat. Bisa mi, Brievengat. Loke lo siguiente, mi ta haña ku mi mester tin splikashon tiki mas duidelijk di di tur dos banda over di e produkto. Nos ta kuminsá ku en prinsipio mi Ya ku basta pais no ta usa e Florida den e awa, nan tin un motibu. Nos ta usand'e na Kòrsou, tambe lo tin un motibu. Nos mester kuminsá na saka for pa ki motibu nan tin'e den dje. Pasobra mi ta na voorbeeld atrobe ku si e ta e Florida dei pa pa bakteria, E ora ei e mester, nos mester wak kon nos ta resolvé pa pone un ekipo ke mester evitá ku tin bakteria e ora ku bo saki bon bo kore sakele promé. Ke mester saka afó promé. Pa ki motibu e florida ta den e awa, anto pa despues nos por kuminsá tuma e pa ke e kos na e manera korekto pa nos por resolvé e problema. Yes. Bon, e florida t'ei prinsipalmente pa evitá ku bo ta loop op karies. Dus e t'ei pa e motibu ei. Ok. Anto kon otronan ta vervang e na e otro paisnan? No. Kon otronan tin na lugá pa evitá esei? Na añanan 60, práktikamente rònt mundu a disidí pa nan por kuida dentadura di nan pais, nan a kuminsá suministr'ele atrabes di awa. Pero tempu a kambia, anto awor aki tin diferente produkto, unu, mayoria kas Hende ta skeiru nan djente, dus atrabes di bo tandpats pasta bo ta haña fluoride, pero atrabes di airu, airu tambe ta kontené un gehalte di fluoride, yam, batata dushi, piská, vegetalnan, frutanan. Kiko ta pasa ora minister Ben Whiteman ta disidí un par di luna pasá ke ta subi E gehalte di kada liter di awa di 0.5 miligram bai bek na 1.5 miligram. E pregunta ta nase, si bo sa ku ta tur 70 mil kas atrabes di e meter di awa tin ku haña e awa ku e dosis di 1.5 miligram i por ta na bo kas abo ku bo famia ya kaba tin akseso na Florida. Florida, no komprende mi malu, ta bon pero na un dosis abou. Na exceso, Floride ta bira un veneno ku efektonan sekundario pa nos kurpa. P'esei, aña pasá, señora Jacinta Constancio komo Minister di Salubridat Públiko su stuk den Forti den Raad van Ministers tabata ta basá riba un advis ku GGD i tambe Departamento Hurídiko di bo pais a duna. Nan a bah'ele di 1.5 bai 0.5 miligram. Eigenlijk e kier a sak'ele kompleto, pero nan a bis'ele warda. Laga nos hasi un onderzoek ta kuantu kas ta privá di tin akseso na sufisiente floride i e ora ei nos ta bai over na sakele despues di e resultado, si akaso ta apenas 1000 kas òf 2000 kas tin mester di floride, bo ta preferá ora ei di parti tandpasta, Colgate òf Crest na nan kas òf e nan tin tablèt tambe di floride pa hende nan pon e floride. Bon tin no di suministrá 68 mil kas, anto e onderzoek ta duna bo resultado ku nan no tin mester di floride. Paso floride den ekseso e ta bira un veneno. Ok, Gerrit, bo splika mi ku ta asina difísil ta pa bo saka ei ku e onderzoek tin ku tuma tantu tempu asina pa bo saka afó kuantu kas tin mester di dje. Tende? Si tin kas ku tin mester di dje, anto si tin demasiado kas ta hañando kaba pa por kuminsá na saka e kos for den e sistema, anto den bo investigashon bo ta wak kuantu tin mester, kua kas tin mester di dje. Sí, pero komprendé un kos. E minister no ta interesá den e onderzoek. E minister a disidí ku ta subi na 1.5 miligram den kada liter di awa. Un reunion tabata tin. Nos ta bai, no. Pa por ela ku e no a bai di akuerdo pa sakele kompleto, si mi ke saki motivashon, anto ki motivashon pa ela subiele. Nos ta entende esei. Bo ta supose tambe ta den reunion di por tin e informashon ei. No, nos ta bai tende djaluna awor, paso a yama un reunion públiko over di esaki, nos lo tende di gobièrnu djaluna awor den reunion públiko ku ta kuminsá 9 or. In the meantime, awe nos ta puntrando pueblo si abo ta eens ku un kímiko ta wòrdu suministrá a traves di produkshon di awa na bo na kas, sin ku bo sa, sin ku bo a duna konsentimentu. Mesun kos tambe, por ehèmpel, ban disidí ku nos ta manda vitamina C via di produkshon di awa, toch? Ja, bon di no di 30 botika kumprele pa un pochi di 19,95 ku 100 tablet di vitamina C. Vitamina C ta 100%, bo bebe 5 pilchi di miligram di vitamina C, anto si bo daño, paso bo ta sakele bek a traves di orina. Pero no, nos ta hayando fluoride via di produkshon di awa. Anto e minister a disidí ku ta subiele na 1.5 miligram. Mirando riba loke mayoria paisnan ku ta ta hasi investigashon, ku ta tiki mas organisá ku nos ku ta mes a tuma desishon pa no hinkere den dje, mi tin ku bai a base di esei. E kern, pasobra mi tambe puru buska informashon di dje, mi no bai asina diep den dje, e kern, mirando ku Kòrsou kasi ta un di e tikinan ku ta usando, mi ta mira, mi ta kere ku nos tin ku kuminsá na vota pa e no ta den dje. Pasobra manera bo mester bisa e pasta kasi ta un, segun mi ta baking soda, ta so nan ke pa bo usa òf tin bo por skeiru djente kuné ku no tin e fluoride den dje. General tur pasta tin e den dje kaba, anto bo no tin mas di guli pasta. Korekto. I hopi hende ta guli pasta tambe. Yes, por vooral mucha i ta pensé ta bisa bo si un mucha guliele mesora akudí na un poison control center pasobra. Yes. Korekto. Korekto. Perfekto. Korekto. Un di awor un minera un remarke tambe ta bon pa pone dilanti, el a bisa ku moai mata nan, e mata nan no ta bai dilanti. Awa di awa seru tin hopi mas tantu vitamina den dje ku awa di bebe. No ta e fluoride ta un te problema, pero e awa ku bo ta haña na kas nan no tin niun vitamina pa mata den dje. Brievengat, danki. Ok? Bon nochi. Nos bai extense, atrobe, pero pueblo ta interesá di duna su opinion. Prohibí pa lubidá, bon nochi. Prohibí pa lubidá, bon nochi. Bon nochi. Bai radio. Ok. Nos a pèrdè esei. Shownan 4 bia 8 9 9 7. Abo. Bo ta eens ku tin fluoride den e awa ku bo ta haña a traves di Aqualectra? Sí òf no? Prohibí pa lubidá, bon nochi. Bon nochi, señor Harris. Bon nochi, kua bai, papa? Laga bo. For di kua bario? Agora bin di Brievengat a tambe. Brievengat. Ba, ba e volume un tiki di radio, skucha mi via telefòn. Realidat. Bisa mi. Nada, señor. Es lo siguiente, ¿no? Dime. Sí, ta lo siguiente. Mi ta puntra, no? Mi ta puntra di kon ta kuminsá un akshon di firma, un akshon di firma pa deklará Whiteman komo non un persona non grata, no? Un moshon di deskonfiansa kontra dje. Bo ke un moshon di deskonfiansa kontra Whiteman? Kuminsá un akshon di firma. Kuminsá un akshon. Pa un moshon di deskonfiansa kontra dòkter Whiteman pasobra e ta di tantísimo bia ku e ta faya ku pueblo. Ku e ta kousa? Ke el a kousa? Mira kuantu ku ta kuminsá ku menasá bida di bebedónan di awa. Ku menasa e tabata atentá kontra bida di hende di su akshon di Florida, Florida, sí. Flor. Mira kon e kon a rechasá e drug tank. Drug tank ku por yega shete hende. E kosnan ki tin masha hopi ku sufri di diabetismo, nan mester por hasi uso di e tanke ei. Kende ta hopi hende lo haña e akshon pa yudansa. Hasi kende mundialmente kosnan ta number dos na mundu si nan ku tin tantu malesa di suku. Suku, korekto. Drug tanke por a yuda hopi hende. Hasi hasi propaganda turístiko pa Kòrsou. Pasobra turistanan di buseo, si nan tende ku tin druk tènga ki nan bai mas kurashi pa bin Kòrsou. Pero turístikamente tambe ta mata Kòrsou. Korekto, ke druk tènga. Ta si, nos tin un noshon di deskonfiansa kontra dje, pasobra hopi kos mas di den ta hasi ku ta pone nos kuminsá pensa ku ta kaba ke kaba ku Kòrsou. Juist. Anto nan a gana mi ta akus'é di asesinato mes premeditá, pero ya e ta wòrdu protehá pa pa leinan, anto esei ta algu demasiado fout pa di e reglanan. So si bo sa ku bo ta menasá bida di hende, dikon bo ta bo ta bai tòg den dje? Anto kos hasi un schotte ku peroxide lo ta mas peligroso ku fluor. Su tete su ta krea ku awa ta di kaminda pa kanser. Kisas un señor por profundisá den e materia i den kon ku den awa ta konosí mundialmente ku ta i ta habri kaminda pa kanser. Ok. Brief gaat duidelijk. Ok, danki pa skucha mi. Di nada, na òrdu. Felis anochi. Brief gaat di moshon di deskonfiansa kontra señor Ben Whiteman. Drug tank, Florida, e ta menasá bida di hende. E ke un moshon di deskonfiansa kontra señor Ben Whiteman. Pero abo vota pa Ben Whiteman? Shownan reforma! Mester bin kambio den e spelregelsnan di politica. Ta basta ku hòrtamentu di asiento, ta basta ku hendenan ku bon vota p'e ku diripiente ta bira minister, set di poder. Un meneer ku a eksigí difuntu ku e no ke weta hospital traha riba tereno di Amstel, si no e no ta bira minister. Awèl, atei el a para e proyekto di drug tank, manera e señor di Brievengat a kaba di indiká. I awor aki tambe el a disidí ku e ta subi e gehalte di florida den awa na 1.5 miligram, paso e ta haña ku ta asina mester ta. Kuater bia ocho, nuebe nuebe shete. Prohibí pa lubidá bo nochi. Bo nochi. Kua bario? Marchena City. Marchena City. Bisa mi, Marchena. Nos ta alejando caba basta polucion cu cosa den nos curpa. Awor aki ke Florida di awe ta mali mas lia pa posibel nan ke mata nos nan. Ok, dus bo ta bisa no. Claro cu mi ta bisa no, no no gadi ke Florida di awe busca mo di ke Florinda den un saco. Ok. Pasa bon nochi. Pasa bon nochi Marchena Seti. Marchena Seti di Florida no, wak un mo di ke Florin den mi saco. Ai ai. Pero shownan, Noord Sapater, Corrieweg, Tera Kòrá, Traiseru, Kwartier, Stenrijk, Práktikamente rònt Kòrsou, saka Florida fe den awa. Prohibí pa lubidá Bonochi. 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 Kua bario? Wishi. Wishi. Bisa mi Wishi. Si. Nos basta dianan ta papia di koe kaba, anto m'a sinti mas tarda ku nan tarda, anto ta mas grave, mas malu hende ta bira, e ora ei tarda no ta bon no, mehor nan hasi pa kaba. Ok. Esei ta uno. Anto m'a pensa un ko no. Mi sa si, komo nan ta bisa ku fe ora un kos tin pobrema bai herbere, ora awa tin shushi bai herbere, el a bira un tiki miyon si. Bo ke men herebe? Ta ku awa e awa ei ku tin florida den dje, anto si si nos ta herbere e e si e por hasi algu of e ta keda menko. Danki. Ok, dus dja luna wor si hende herebe awa si e florida ta wòrdu eliminá. Pero ta mas trabou pa e pueblo di Kòrsou bai herebe awa. Gewoon saka e Florida, hasi e onderzoek, konstatá ta kuantu kas mester di akseso na Florida i mi sa sigur ke no lo ta 50.000 kas. Mi sa sigur ku 50.000 kas ya kaba tin kontakto ku sufisiente produkto ku tin Florida. Anto e rei nos ta puntra nos mes. Ta ken tin e negoshi di bende florida ku Aqualectra pa hinka den e awa? Paso por ta tin nan e kos ta sinta ku nos no ta komprondé kon por ta ku tur rapòrt, no rapòrt di white man, no rapòrt di un dòkter, rapòrt di World Health Organization, e organisashon mundial di salú, ta bisa bo ku den ekseso Florida ta bira un veneno ku efektonan sekundario riba bo salú. Lastu yamada. Prohibí pa lubidá Bonochi. Bonochi. Kua bario? Lo di Bonam. Bonam. Bonam, Nos bisa tambe mi. ta kontra. Awo un kos si mi por duna meneer Schotte un un huiswerk Konseho? chikitu por ta via di bo siguidónan òf esnan ku por yuda bo. Ok. Hasi un enkuesta bo mes Anto telefonisch, con nan cu nan sa haci normal, anto check cua cuanto te hendenan cu tin behoefte na bijvoorbeeld in Florida tin tandpasta of algo asina, pero contra. Ok, contra. Bon, danki. Bonam. Bon, e ta un, wak, e no ta nos experticio. GGD tin cu haci e onderzoek. Ami no por haci e onderzoek. Nos hendenan no por haci e onderzoek. Dicon? Pasobra, Tin preguntanan spesífiko ku bo tin ku hasi. Unu, Ta promé bia segun mi den historia ku un frakshon di parlamento ta dunando informashon pa na promé lugá pueblo haña sa ku den e awa tin un kímiko ku ta wòrdu suministrá anto ku pa kolmo e minister a disidí di subiele na 1.5 miligram. Ke men nos tin ku bai over na promé Atendé ku esei, anto e minister eigenlijk tin ku atendé ku GGD, hasi onderzoek, anto yega na un konklushon. Ultimo yamada. Prohibí pa lubidá bonochi. Alo, bonochi meneer. Kua bario? Banda Riba, Seru Grandi, no? Seru Grandi. Seru Grandi, nos tin un par di sekonda. Bisa mi. Si. Wak, e awe nos tempu mi tin 65 aña. Ok. Mi muri ku e awe te ainda. Bo muri kuné? Ke mi a lag'é den e luma? Laga e e cloro ke ta den. Ok. Wet we e kern kernamo Mister Wetman e White tin man. rason. E tin rason. Ok, Seru Grandi danki. Masha danki. Seru Grandi di lag'é den. E tin 65 aña e muri ainda dje koy. Ke me lag'é den. Shownan, Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diesinku. Lamentablemente, mas ku diesinku bario ta indikando saké afó. Chris, ki nos hasi? Sí? Prohibí pa lubidá bonochi. Bonochi. Último yamada. Kua bario? Banda riba. Kua? Banda riba. Banda riba. Bisa mi banda riba. Mi ta prefera e awa dushi di Kòrsou ku e awa di flor di Colombia. Kon nos lo hasi e awa sushi di Colombia ei? Ok, ke men. Bo no ta bebe. Mi ta prefera e awa di Kòrsou Ku e awa malo di chlor ku ater bo hari kranchi pa baña lo di chlor ta sali. Ok ke men bo ta bisa lag'é aden. Kon palabra. Ok danki. Banda riba di lag'é aden. Otro manda riba. Ke asa nan ta djis banda di otro banda riba. Pero anyway e punto final ta djaluna awor tin un debate den parlamento minister tin ku duna kuenta i rason na representantenan di pueblo. Minister tin cu bin duna cuenta y rason pakico e ta subiendo e gehalte di fluoride den awa na 1.5 miligram, siendo cu World Health Organization ta bisa den paisnan di e temperatura cu nos tin, e mester ta maximum unu, un miligram, anto si acaso bo pais tin ya caba acceso na productonan cu fluoride, bon tin no di suministrele a traves di awa. Y mayoria paisnan den Reino Hulandes, na Aruba, Sint Maarten, Boneiru, BES-eilanden i tambe Hulanda, nan no ta suministrá Florida atraves di awa mas for di 22 di yüni 1973 ku ta tin un kaso den Hoge Raad. Shonnan, nos a yega na final di nos programa. Danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas i te djamarsa awor nuebe or di anochi. Prohibí pa lubidá. Felis anochi.